Nyob rau hauv lub zej lub zos Paj Xyoob, tig mus rau sab qab zog. Lub sij hawm caij nyoog no hnub twb liab plis rau puag tim npoo ntuj rau puag tim npoo roob lawm. Tsam no tub ntsoj tub ntsuag tub Hmoob lees tsis lees los twb tau lees luag lo lus, luag thov tsis thov los twb tuaj thov lawm. Yog li ntawd tub ntsuag los kuj muab lus hais tias tub ntsuag yuav mus pab lawm thiab. Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog no, lub sij hawm sai sai thiab lub sij hawm luv luv kawg nkaus, rau qhov hais tias luag los thov rau tub ntsuag hais tias kaj ntug tag kis xwb ces kom tub ntsuag mus pab. Yog li ntawd tub ntsuag thiaj li rov qab los muab tub ntsuag tej khoom coj los mus kho. Tshwj xeeb yog tub ntsuag rab hneev taub los, tub ntsuag kuj txawm rov qab muab tub ntsuag rab hneev taub coj los mus kho tsuag tsuag hlua, xyuas tsuag tsuag xi xu, xyuas tsuag tsuag cov tshuaj xub los kuj tseem zoo thiab. Yog li ntawd ces tub ntsuag kuj txawm npaj zog zeeg tiav zoj li no lawm, rau qhov tias nws tsis muaj dab tsi npaj ntau ne, tsuas yog npaj rab hneev taub thiab xub tshuaj raws li tus uas txiv hlob ntawd los hais rau tub ntsuag xwb. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog no ces Nkauj See os ua tsuag tsuag hmo rau tub ntsuag nkawd noj tag, ces tub ntsuag nkawd ob tug kuj txawm nce chaw pw. Mas nyob rau ntawm tub ntsuag lub hnab uas tub ntsuag niaj hnub khuam mus yos no mas muaj peb yam khoom nyob rau hauv uas tub ntsuag tsis paub siv. Peb yam khoom uas tham los mus ntawd ib, ces yog ib lub kauj toog liab, ib lub kauj no yog lub kauj uas zoo heev li. Ob, yog ib rab riam los yog ib rab ntaj, tab sis rab ntaj no yog rab ntaj riam khawv koob zoo heev li thiab os, tub ntsuag los tsis paub siv li thiab. Ho qhov thib peb, yam no yog yam zoo tshaj plaws, yog ib nplais tooj xob, ib nplais tooj zeb zoo heev zoo cuag rab taus xob ntag. Tub ntsuag tsis paub siv peb yam khoom no li nyob rau hauv tub ntsuag lub hnab khuam. Peb lub hnab khuam Hmoob thaum ntawd ces yog lub hnab khuam ntaub xwb, ib lub hnab khuam ntaub dub khuam tua nas tua noog es tau ntim khoom ub no xwb, mas muaj peb yam khoom nyob rau hauv no, tub ntsuag tsis paub siv peb yam khoom no li. Peb yam khoom no mas ntshai heev li los yog hais tias heev tas zog li. Nkauj See kiag Nkauj See twb tsis muaj cuab kav yuav mus kov, vim rau qhov tias cov khoom no puav leej yog tib cov khoom uas tsis haum rau Nkauj See los cov zaj no xwb. Yog li ntawd Nkauj See thiaj li tsis kov li. Ces tag kis os sawv ntxov ntxov tas zog, hnub twb tsis tau tawm, qaib qua thawj tsig xwb Nkauj See os sawv los ua tsuag tsuag tshais, thiab tsa kiag tub ntsuag sawv tsees los hais tias tsam ib pliag tub ntsuag yuav mus pab luag tau lig ces tub ntsuag kav tsij sawv los noj tshais. Ces tub ntsuag twb noj tsuag tsuag tshais lawm ces tub ntsuag noj tshais tso npo. Tub ntsuag ntsia Nkauj See ua li cas Nkauj See nyob tib tug luag nyuj nyav luag ntxhi rau tub ntsuag xwb. Tub ntsuag kuj txawm hais tias, Ab, Nkauj See, ua li cas zoo nkaus koj li tsis txhawj kuv li? Thiab ua li cas zoo nkaus kuv twb yuav mus ua tej hauj lwm tseem ceeb, yuav mus muab siav ciaj pauv siav tuag li no lawm los ua li cas zoo nkaus li koj lub ntsej muag ntxim li koj tsis txhawj kuv li? Nkauj See kuj txawm hais rau tub Hmoob hais tias Nkauj See txhawj kawg, tiam sis Nkauj See paub hais tias tub Hmoob yuav tsum ua tau xwb. Vim rau qhov hais tias zaum tag los uas Nkauj See txiv thiab uas lawv tus huab tais tuaj mus txeeb Nkauj See lub teb chaws, raws heev tshaj qhov no thiab raws hnyav tshaj qhov no, tub Hmoob twb ua tau thiab tub Hmoob twb yeej los lawm. Thiab tsis tas li ntawd xwb, Nkauj See ntseeg Nkauj See tus txiv, es kom nws los ho ntseeg nws tus kheej thiab. Yog li ntawd ces Nkauj See hais li no ces ua rau tub Hmoob los yog tub ntsuag kuj rov qab no nkaus hnov no nkaus tus kheej muaj zog zog tuaj rov qab ntseeg yus me ntsis tuaj. Ces tub Hmoob twb los mus nthos nkaus ib tug tsau thiab nthos nkaus ob peb tug xub, nthos nkaus uas qhov uas tshuaj xub me ntsis thiab nthos nkaus rab hneev taub ces twb yuav tawm plaws nraum zoov. Nkauj See kuj txawm hu tub Hmoob hais tias tos rawm. Tub Hmoob kuj txawm hais tias dab tsi os Nkauj See, es nqa koj lub hnab ntawd mus thiab khuam koj lub hnab ntawd mus thiab. Tub Hmoob kuj txawm hais tias kav liam tsam ib pliag ces muaj muaj nroj muaj muaj ntoo ces khuam khuam kev, es kuv mus li no xwb. Tsis ho, tsis ua li ntawd, kav tsij khuam koj lub hnab ntawd mus. Tub Hmoob kuj txawm tias yog li ntawd ces koj mus nqa los rau kuv. Tub Hmoob hais li no Nkauj See kuj txawm tias, Thov txim os tub Hmoob, lub hnab ntawd kuv nqa tsis tau. Koj yuav tsum los nqa xwb, lub hnab ntawd muaj me ntsis khoom nyob rau hauv kub kub kuv tes li es koj los mus nqa xwb. Tub Hmoob kuj txawm tias, Ua los, yog li ntawd ces kuv mam li los mus khaws, kuv mam li los nqa los tau. Lub nyuag hnab ntawd ces tub Hmoob yeej muab khuam tau lub nyuag xob pus rau tim phab ntsa xwb ne. Ces tub Hmoob kuj txawm muab ntho nkaus khuam nkaus, tub Hmoob kuj tshawb rau tsua hauv kuj muaj tub Hmoob cov nyuag khoom uas yos nas yos noog, tej nyuag hlua cuab noog thiab tej nyuag hlua tes hlua taw ntawd na yeej muaj pug lug nyob rau hauv. Ces tub Hmoob kuj txawm uas yuav muab thau tawm tab sis Nkauj See hais tias tsis txhob thau ib yam li, nws nyob nws twb ywm hauv ko. Ces tub Hmoob ua tsis tau txoj twg, tub Hmoob kuj cia nws nyob nws rau hauv no xwb. Ces tub Hmoob hais rau Nkauj See hais tias kom Nkauj See nyob tsev tib pliag xwb ces nyaj tub Hmoob yuav los es Nkauj See tsis txhob mus qhov twg. Ces thaum no lauj, tub Hmoob kuj txawm tawm plaws mus lawm. Ces tsam no Nkauj See kuj txawm hais rau tub Hmoob hais tias kom tub Hmoob mus no ces kom tub Hmoob ua zoo saib, ua dab tsi los xyuam xim thiab. Tub Hmoob kuj txawm tias tub Hmoob mus ces tub Hmoob mam li xyuam xim. Ces tub Hmoob tawm plaws tuaj mus lawm ces ub, tawm tsaus tuaj mus xwb os twb tsis tau pom kev. Yeej pom kev zim zuag lawm tiag tiam sis yuav tsum tau tawm tsaus me ntsis vim nkag rau hav zoov lawm ces tseem tsaus tsaus. Ces tub Hmoob tawm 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 tsaus tuaj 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 ces txog ntua thaum hais tias nkag hav zoov los tsis tau siv tsaus lawm. Tiam sis hnub tsis tau tawm os, hnub tsis tau tawm mas sab sab lwg tshaj plaws. Tub Hmoob taug kev tuaj xwb ces tub Hmoob ntub lwg tag ntub dej tag li, cuag nkaus li tus neeg mus da dej los xwb. Ces nws tuaj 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 txog ntua qhov chaw uas nag hmo uas tus txiv hlob los mus nrog tub Hmoob tham ntawd. Ces qhov chaw uas tham thiab hais los mus ntawd no ces yog ib qhov chaw uas ua ua lub nyuag pob zeb loj loj rau pem ces tub Hmoob kuj rawm nrhiav tsuag tsuag ib cheeb tsam ntawd. Ab, tsis muaj ib qhov chaw zoo nraim, tsis muaj ib qhov chaw zoo nkaum li lauj. Ces kuj muaj ib nyuag tsob nyuam ntoo, tsob ntoo no yuav kom loj loj kuj tsis loj, tiam sis nyuam qhuav vau tau tshiab tshiab khiv, mas yog ib tsob ntoo uas lub hauv paus ces ntshe yuav luaj nkaus plab hlaub ntug ntag. Yuav kom loj loj kuj tsis loj npaum cas tab sis lub hauv paus luaj nkaus plab hlaub ntug. Ces tub Hmoob ntsia qhov los zoo li qhov, ntsia qhov los zoo li qhov ces tub Hmoob txiav txim siab mus nraim rau hauv lub ntsis ntoo hauv. Vim rau qhov tias cov ntoo uas luaj plab hlaub li no lawm mas cov nplooj ntoo thiab ceg ntoo saud mas ntau heev los ntsuab xiab xwb os. Yog li ntawd ces tub Hmoob txiav txim siab mus nraim rau hauv tsob ntoo hauv lawm, rau qhov tias tsob ntoo ntawd ntsia kiag rau tom lub pob zeb ces lam lam cum ntag. Ces thaum tub Hmoob mus zaum ruaj kiag rau hauv xwb ces ub, zoo nkaus li muaj ua dab tsi los mus xauj tub Hmoob na. Ua cas no nkaus muaj ib tug lau nraj ntag, ib tug lau nraj dawb paug xwb ya plaws puag pem hav zoov puag pem hav ntoo los tsaws ntua rau ntawm lub pob zeb ntawd qhauj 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 no rau pem rau nrad, xam xam pem xam xam nrad ces no nkaus rawm xam los mus pom tub Hmoob nyob rau hauv uas lub nyuag uas zes los yog hais tias lub nyuag ntsis ntoo hauv. Ces nyuag nraj twb pom tub Hmoob ces pheej qhauj qhauj no rau ntawm tub Hmoob tas zog xwb. Ncav ncav caj dab los mus ntsia tub Hmoob tag ces ua cas no nkaus li nws ya plaws los mus lwm kiag lub ntsis ntoo ntawd peb lwm na. Los mus lwm kiag lub ntsis ntoo ntawd peb lwm ces nws txawm ya plaws rov qab los mus txawb ntua rau ntawm uas pob zeb ntawd ces rov qab qhauj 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 ntawd ces ya plaws rau puag pem roob lawm. Tsis paub tias xyov yog ua li cas li. Tej zaum ntshe yog tus tsov cuam uas los thov tub Hmoob kev pab los yog los thov tub ntsuag kev pab es nws rov qab los mus xauj seb tub Hmoob puas tau tuaj. Tsam ib pliag ces lub sij hawm dhau lawm. Tab sis thaum nws los txog ces tsis pom tub Hmoob nyob rau qhov twg li, nws xam pem xam nrad ces nws mam li pom hais tias tub Hmoob twb tuaj txog lawm. Nws twb tuaj nkaum rau hauv lub ntsis ntoo hauv lawm ces ub tsis tau lauj, yog tub Hmoob nkaum li ntawd xwb mas luag yog dab, luag tsis yog neej. Ces luag yog dab ces luag lub qhov muag zoo zoo ces luag yuav pom. Yog li ntawd ces qhov ntshe tus lau nraj dawb dawb ntawm no ya los lwm peb lwm ntawm lub ntsis ntoo no tag mas ya plaws rov qab rau pem pob zeb lawm. Ces ntshe yog nws los ua khawv koob thaiv uas tub Hmoob los yog tub ntsuag kom tus dab tus yeeb ncuab ntawd kom tsis txhob pom. Ces thaum nws ya plaws rau pem xwb ces ub, tub ntsuag mloog zoj. Ua li cas thaum xub mas zoo nkaus li yog uas ob tug nyuj, tus yeeb yam ntxwv os. Tus yeeb yam ntxwv ces zoo nkaus li ob tug nyuj tshuab plig pleg yuav sib nraus ntawd ntag. Ua cas dhau plaws mus ua ob lub suab nees quaj heev lawm, tseem siv dhau plaws mus ua ob tug liab mas ntaus hauv siab pij pooj pij pooj pij pooj xwb. Nrov ntxhe ntws cuag ntawd rau thoob plaws hav zoov lauj. Ua cas ntuj tsaus ntais teb tsaus nti ib tog zuj zus tuaj. Ub, lub hnub twb yuav tawm ua cas lawm siv tsaus li no no nkaus yuav los nag lauj. cua daj cua dub nplawm ntws ho, ub, nag xob nag cuag rig sua lawm lauj, los nag loj heev li. Tub ntsuag ces nkaum rawv rau hauv ua lub ntsis ntoo hauv ces tub ntsuag ntub nag tag li lauj. Los nag ces loj tshaj plaws, tub ntsuag mloog pem uas roob pem los ces npaum nkaus li nag daj nag dub pem los es toj pob tes nphau pem los es dov kib kooj kib kooj kib kaj kib kooj kib kaj pem los xwb. Ces ua cas tub Hmoob ntsia ntsoov ces sib ntaus sib ntaus sib ntaus pem los no tiag. Tab sis mas txawv tshaj plaws li lauj. Thaum xub mas ua cas ya plaws ob tug zau lau nraj los mus sib tog sib tog sib tog rau puag tim hav zoov ploj ntais tid tawm plaws tid los ua cas tsis ob nyuag lau nraj lawm. Ho cia li dhau plaws los ob tug me nyuam liab mas sib ntaus sib ntaus sib ntaus dhau plaws ob tug me nyuam liab ntawd rau puag tod xwb, cia li dhau plaws mus ob tug lau qaib sib tog sib tog sib tog. Mas cov tsov cuam no mas heev npaum li no. Ces thaum kawg nkaus ces yog ob tug liab lauj, yog ob tug liab loj heev li. Tub ntsuag xav hais tias ntshe heev kawg los ntshe tsuas luaj tej me uas liab twm hawj, cov liab dub uas liab loj ntawd xwb na. Tub ntsuag xav hais tias heev kawg los nyaj tsuas luaj ntawd xwb, ces nyaj yuav tsis cuag zaum uas tub ntsuag mus pab txiv huab tais zaj laug lauj. Tiam sis tsis yog, los ob tug dub nciab loj li loj cuag tus phaw dais xwb. Loj heev li lauj, sib ntaus pij pooj pij pooj pij pooj los ntag. Loj npaum li ntawd los tsis paub tias xyov yog ua li cas nws mus tuav cov uas ntsis ntoo uas zoo nkaus li tsis tsim nyog nws yuav nyob tau rau saud li na. Ntxim li ntsiab nkaus xwb mas tsob ntoo ntawd mas qaub qees thiab tus ceg ntawd mas lov ntho xwb. Tiam sis mus nyob tuav khov tsis khov saud li lauj, ib tug dhia rhees los ces rov qab sib ntaus sib ntaus. Mas tub ntsuag ntsia zoo zoo mas zoo tib yam nkaus ntag, tsis txawv li. Txawv ces txawv kiag tib qho rau qhov tias ib tug loj zog ib tug me zog xwb. Yog yuav muab tib zoo saib muab tib zoo ntsia ces tus loj loj no ces nws cov plaub txhos tau liab liab, nws cov plaub yog plaub dub liab, ho tus me no ces yog plaub dub dawb plaub txhos ntawd. Ces ob tug sib ntaus sib ntaus ces tub ntsuag ua tib zoo saib ces tus me me yeej yog tus dawb nrob tiag. Ces tus liab liab yeej yog tus uas liab nrob los yog tus dub yeej yog tus liab nrob ces ob tug sib ntaus sib ntaus ces thaum sib ntaus saum ntoo mas zoo nkaus li tus dawb dawb los yog tus dawb nrob me ces nws cauj dua ceev dua txais ntoo rau pem rau nrad ces tus liab txais tsis tau thiab os. Tab sis thaum nkawd sib ntaus poob los mus rau hauv av no lawm ces tsis muaj ntoo txais tsis muaj ntoo khiav lawm ces nyiag dawb ces tuaj hauv qab ntaus xwb, mag ntaus tas li xwb, mag ntsawm av ntsawm pob zeb tas zog xwb ces nkawd ob tug sib ntaus sib ntaus sib ntaus los mus ncaj nkaus rau ntawm tub ntsuag los nce hlo rau saum lub pob zeb saud. Mas tus dawb ua tus xub nce saud ntag, rau qhov tias tus dawb coj tub ntsuag tuaj pab lawm ces nws yuav tsum thab kom tus no los mus sib ntaus saum lub pob zeb saud thiab. Ces tus dawb nce hlo rau saum lub pob zeb saud mas ntaus hauv siab pij pooj pij pooj pij pooj saud mas ua heev hlo ntag. Ces tsam no nyiag liab nrob tom no ces luag luag thiab dhia rhees los ntxiv ces ob tug sib mos sib mos sib mos lauj. Ces thaum no tub ntsuag npaj hneev qoo qoo, o, yuav pab ces pab tsam no, yuav tua ces tua tsam no ntag. Tub ntsuag tos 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 ces nws muab kiag tus dawb nrob qhau loo rau sab tod muab ua kiag rau hauv lub pob zeb lawm lauj. Muab tsuj kiag rau hauv lub pob zeb ces tub ntsuag tib hneev thawb ntsia ntsees nws nrab qaum. Ces nws tig xam ntag lauj, mob nws lawm ne, mob nws ces nws tig xam. Thaum nws tig xam thiab ces nyiag dawb ntaus tuaj ntxiv thiab ces nws tsis ua muaj sij hawm yuav mus xam mus nrhiav. Ces tsam no lauj, tus dawb ntsiab nkaus sib ntaus ces rov qab sib ntaus sib ntaus sib ntaus dua. Ces nyiag liab no rov qab muab nyiag dawb quj kiag rov qab rau hauv av ces tub ntsuag rov qab rau ib hneev thawb paum ntxiv rau nrab qaum. Tus xub thib ob no ncaj chaw heev teb caj dab ntag, tus thib ob no, tus thib ib mas lawg nrab qaum xwb. Tiam sis tus thib ob no ces lawg rau caj dab ces ua li cas tsam no xyov tsis paub tias ua li cas ntshe nws lub zog ntaug lawm los ua li cas. Nws saib zoj ub tsis tau os, nws thiaj li zoo nkaus li ua khawv koob los xyov yog ua li cas li lauj. Tub ntsuag hnov cua tuaj ntxiag teb ua nws tsob uas ntsis ntoo uas tub ntsuag nyob ntawm no muaj npaum xwm fawb tag nrho ntag. Tej nrog tsuag pem toj nram hav ces fawb tib lwm tag nrho ces pom kiag tub ntsuag nyob rau lub ntsis ntoo hauv tiag. Ces nws dhia rhees los mus ntsiab tub ntsuag ntag, tab sis thaum ntawd ho zoo hais tias nyiag dawb muab ntsiab nkaus ko taw. Nyiag dawb muab ntsiab nkaus ko taw nrov poog rau ntawd ces ua li cas zoo nkaus li nyiag liab sawv tsis tshua tau lawm lauj, zoo nkaus li nws raug sab lawm. Ntshe yog thaum tub ntsuag tua tus xub thib ob ntawd mus ncaj chaw dhau heev lawm, es ntshe xub tshuaj nce lawm ntag, ces tsam no ces nws lub zog ntaug zuj zus ces nws tig khiav. Nws paub tias nws yuav kov tsis yeej ces nws tig khiav lauj. Ces nws khiav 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 rau nram kwj ha ces Tsam no tus dawb caum kiag os, tus dawb tsis pub dim li os, tus dawb caum kiag rau tod ces tus dawb mus muab tom tuag, mus muab ntaus tuag rau tod. Ces raug ntaus tuag rau tom tuag kiag rau tod xwb ces ua li cas tsam no txhua tsav txhua yam ntsiag twb to thiab txhua tsav txhua yam ces tus yeeb yees lawm xwb lauj, tsis muaj ib yam dab tsi li lawm. Nas noog mam li rov qab pib tawm, lub hnub cia li rov qab pib uas tawm zuj zus rau pem npoo ntuj. Tub ntsuag tshee tshee os, ntshai tas zog tsis tau pom dua li. Tiam sis yog muab hais txog zaum uas tub ntsuag mus zaum rau ntawm hauv paus ntoo los yog mus zaum rau saum ntoo es nyob nyob dej puv zog tuaj, nyob nyob dej puv zog tuaj ib pliag dej cia li nphau pes nphwv liab pwb ploog mas haj yam txaus ntshai tshaj no. Tub ntsuag xav xav, ab, tej zaum nyaj yuav tag li no lawm xwb lauj. Ces tub ntsuag twb sawv sim yuav rov qab lawm os. Sawv sim yuav rov qab lawm tab sis ua cas kuj txawm noog rov qheb no kiag rau pem lub pob zeb uas pas tas uas ob nyuag liab los mus sib ntaus ntawd thiab ntag. Tawm kiag tom ib sab pob zeb los yog tus txiv hlob uas los thov tub ntsuag kev pab, los tus luag ntxhi luag nyav xwb lauj. Tiam sis tej pob kub uas tej plhu ntawd ces doog tag ntsuab xiab li os. Kuj ncaj qha los txog ntua rau ntawm tub ntsuag. Ob, ua koj tsaug nawb tub ntsuag, ua zaum no koj tuaj pab tau kuv lawm. Tub ntsuag kuj txawm hais tias, tsis ua li cas hlob, tsuas yog kuv pab tau koj xwb ces kuv zoo siab lawm. Me tub lauj, yog tsis muaj koj ces kuv tuag li lauj zaum no. Thaum pas tas koj pom nws muab kuv tsuj ob teg rau saum pob zeb saud ces kuv cia siav twb yuav rho saud. Tiam sis zoo qhov koj ua tub nqis tes pab kuv ces kuv muab nws tua tuag tod lawm na, kuv muab nws tua tuag rau puag tom ntsaws hav puag tom kwj ha tod lawm. Es koj mus no ces xyoo no yog koj npaj tau luaj teb los kav tsij npaj, tej zaum koj nyaj koj yuav luaj tsis tau luaj twg thiab. Tiam sis me tub, koj tos ntsoov li 15 hnub tom ntej no na, 15 hnub tom ntej no mas koj rov qab tuaj. Koj rov qab tuaj qhov chaw ntawm no no mas kuv coj koj mus nqa ib qho khoom rau koj nawb mog, kuv coj koj mus nqa ib qho khoom rau koj. Qhov khoom no mas nqa mus rau koj mas luag ua tsis tau li cas rau koj li lauj. Es koj tos 15 hnub tom ntej no ces koj rov qab tuaj qhov chaw no na. Tub ntsuag kuj txawm hais tias, tsis ua li cas hlob, tsuas yog kuv pab tau koj xwb ces kuv zoo siab lawm. Me tub, hais txog qhov no ces kuv tsis pom qab yuav muab dab tsi los ua koj tsaug, tsis pom qab yuav hais li cas rau koj thiaj yuav tsim nyog, tsis pom qab yuav muab ib yam dab tsi coj los mus ua koj lub txiaj lub ntsig zaum no thiaj li yuav tsim nyog qhov koj tuaj pab rau kuv zaum no. Tiam sis tsis txhob txhawj me tub, koj pab tau kuv zaum no lawm. Hnub qab nram ntsis, yog koj ho tau ntsib kev nyuaj siab, koj ho ntsib kev tsaus ntuj, es koj ho tsis pom qab yuav ua qhov twg ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo rau koj tib yam nkaus kuv lawm, ces koj rov qab tuaj hu kuv ntawm no na, koj rov qab tuaj hu kuv nyob rau ntawm no kuv yeej yuav tsum los pab koj xwb. Tub ntsuag kuj rov nug hais tias, ub, yog li ntawd hlob, yog lwm hnub kuv xav tau kev pab es kuv yuav tuaj hu koj li cas koj thiaj yuav paub thiab koj thiaj yuav hnov? Ub, qhov ntawm koj xwb tsis nyuaj me tub. Lwm hnub koj rov qab tuaj txog ntawm no no ces tsam ib pliag kuv ho mus nrhiav noj deb lawm ces koj rov qab los mus khob lub pob zeb ntawm no xwb. Koj siv pob zeb los tau, siv pob ca los tau, siv tog qws xwb los tau, koj khob lub pob zeb no peb teg thiab koj hu hais tias, yawm dawb nrob kav cuab lub roob yim lub ha ib cheeb tsam ntawm no, koj nyob qab zeb los qab ca, koj nyob ntsis ntau los qab ntoo, koj tawm los kuv muaj lus nrog koj tham. Koj hu kuv li no peb zaug xwb ces kuv yeej tawm los ntsib koj xwb no mas me tub, kuv nyob deb qhov twg los kuv yeej hnov. Puas yog? Yog li ntawd ces ua kuv rov qab lawm thiab nawb. Ua tsaug me tub, tab tab kaum koj ib tag kis no nawb mog. Tub ntsuag kuj txawm tias tsis ua li cas li hlob. Ces tub ntsuag kuj txawm tig loo rov qab ho nyiag uas dab tsov cuam ntawd ces cia li ploj ntais rov qab rau pem pob zeb lawm. Ces tub ntsuag twb rov qab los mus txog ntua tsev ces ub, thaum tub ntsuag los mus txog tsev ces Nkauj See kuj mam li hais rau tub ntsuag hais tias, twb yog pas tas tub ntsuag tsis nyob lawm, mas muaj ob peb tug kwv tij lawv tuaj mus rau ntawm no ces lawv kuj txawm tuaj nug hais tias es tub ntsuag puas nyob lawm. Ces Nkauj See kuj txawm teb hais tias tub ntsuag tsis nyob lawm, tub ntsuag mus hauj lwm lawm. Ob peb tug kwv tij ntawd ntsia ntsia Nkauj See tag ces lawv txawm cia li rov qab lawm. Tsam no lauj, Nkauj See kuj txawm hais li no rau tub Hmoob los tub Hmoob kuj txawm hais tias, es li ntawd Nkauj See puas paub tias lawv yog leej twg? Yog Nkauj See paub no ces Nkauj See qhia tub Hmoob thiab, es tub Hmoob thiaj li yuav tsum tau ua mus pab, tub Hmoob thiaj li yuav tsum tau ua mus nug seb lawv yog leej twg es tuaj nug tub Hmoob tej zaum ntshe lawv muaj hauj lwm dab tsi. Tej zaum ntshe yog cov neeg pem vaj loog huab tais pob los ua li cas. Nkauj See hais tias Nkauj See tsis paub, rau qhov Nkauj See nyuam qhuav los nrog tub Hmoob nyob xwb thiab ne. Ces lub sij hawm caij nyoog nws twb dhau thiab nws twb ntxeev los mus rau tom qab no. Yog yuav muab hais los no ces lub xyoo no no ces kuj twb dhau lub caij uas sawv daws ua qoob ua loo tag lawm. Twb yog lub caij uas tej me nplej thiab tej pob kws ntawd nws twb ua dauv tw qaib zom zaws lawm na, twb yuav txij hauv caug los yog tej cov uas cog tau cauj ces twb txij hauv caug tag twb yuav txij duav. Ces xyoo no tub ntsuag kuj tsis tau npaj ua liaj ua teb lwm yam dab tsi thiab lauj, vim rau qhov tias lig lawm. Ces tub ntsuag kuj los nyob nrog Nkauj See pub qaib pub npua pub qaib pub os thiab xwb. Tiam sis tsis paub hais tias xyov yog ua li cas li lauj, Nkauj See nkawd cov qaib cov os uas lawv muab ib khub ib khub tuaj rau ob tug xwb ces ua li cas vam vam npoj ntws tshaj plaws. Tej nyuj tej twm mas tsis paub lauj, tiam sis tus qaib thiab tus os, ob tug no ces ib sij ib zeg qe xwb lauj, ob niag maum qaib maum os no na. Ib zeg qe no puag tsuag tsuag daug zom pes zaws xwb, me nyuam qaib me nyuam os nyuam qhuav paub noj qhauv zom zaws xwb, ces twb rov qab mus puag qe dua lawm lauj. Twb rov qab mus puag qe dua lawm ces ub, tub ntsuag thiab Nkauj See nkawd cov qaib mas vam npoj ntws, nkawd cov os mas vam npoj ntws. Thaum xub mas tub ntsuag xav hais tias ib ob tug qaib li no xwb, ib khub qaib ib khub os li no xwb ces tsis txhob ua lub cooj loj loj thiab tsis txhob ua lub nkuaj dav dav. Tiam sis los mus rau ib ob lub nyuag hli xwb los yog ib ob nyuag sij hawm xwb, tub ntsuag laib mus ua lub uas cooj qaib mas loj li loj, ua cooj os los loj li loj. Tsis tas li ntawd, ob tug me nyuam npua me me uas luaj caj dab taws, luaj plab hlaub ntawd mas loj sai heev li ntag. Loj sai tas zog, kuj muaj lawv tau tuaj mus thov yuav ntawm tub ntsuag, yuav coj mus ua neeb rau qhov hais tias tab tom zoo ua neeb ne, tab sis tub ntsuag kuj tsis kam muag thiab. Tub ntsuag hais tias twb yog uas tseem me me xwb ces tub ntsuag tsis kam muag. Thiab tsis tas li ntawd tub ntsuag los tsis muab ua noob lawm ces tub ntsuag yuav yuav ua noob es lawv tsis txhob xav li cas. Ces tub ntsuag kuj txawm hais tias ua cas lawv ho tsis mus yuav txiv huab tais cov puag tom uas tshav tsiaj. Lawv hais tias lawv twb mus lawm, tiam sis cov neeg zaum no no mas lawv coj tsis ncaj li tub ntsuag. Thaum tub ntsuag nyob tub ntsuag saib mas tub ntsuag coj ncaj mas txiv huab tais hais muag li cas txaus txo nqi li cas los tub ntsuag kav tsij txo pub rau lab mej pej xeem. Tiam sis zaum no tub ntsuag tsis nyob lawm ces txiv huab tais tso lwm tus tuaj mus nyob ces lawv siab tsis ncaj li tub ntsuag. Lawv mas nyias qis tus nqi xwb, nyias rawv tus nqi xwb, tsis txo ces txawm tsis txo xwb xwb, tsis muaj ces tsis muag xwb. Ces ua rau cov neeg uas yog hais tias lub neej kuj ib nyuag xwm luag me ntsis mas kuj yuav tau los siv thiab los mas. Tiam sis lub zej lub zos ces thaum ntawd peb Hmoob los yeej tsis txawj khwv qhov twg thiab ces yeej tsis muaj nyiaj txiag npaum li cas, ces sawv daws yeej yuav tsis tshua tau los siv li thiab. Ces lawv thiaj li tuaj nug rau tub ntsuag ces tub ntsuag kuj tias tub ntsuag kuj tsis muaj, tab sis yog lawv hnub tub ntsuag tu muaj no ces lawv tuaj yuav ntawm tub ntsuag los tau tsis ua li cas. Ces ub, tub ntsuag nyob nyob los mus muaj 15 hnub rau tom qab li hais tseg, tub ntsuag kuj txawm coj Nkauj See nkawd ob tug rov qab mus rau puag tim uas lub hav zoov uas peb lub roob peb lub hav uas tub ntsuag yuav tau mus ua teb txiv huab tais muab ntawd ces ua li cas tub ntsuag mus txog tid ces ua li cas tus tsov cuam los yog tus txiv hlob qub ntawd twb los nyob tos nkawd ob tug, twb zaum rawv rau saum pob zeb tus luag ntxhi rau nkawd ob tug xwb. Ub, me tub thiab me nyab neb twb tuaj lawm los? Hais li no rau tub ntsuag nkawd ntag. Tub ntsuag kuj txawm tias, Hlob tuaj lawm os. Ub, neb tuaj lawm ces zoo os, neb tuaj lawm ces los ntawm no, los ntawm no. Nkawd ob tug kuj txawm ncaj qha los mus rau ntawd ces ua li cas tsam no tus txiv hlob ntawd kuj txawm hais tias, Me tub, es koj tuaj lawm ces mus lauj, mus es kuv yuav coj koj mus nqa ib qho khoom. Tsam no ces tub ntsuag kuj txawm nrog kiag tus uas txiv hlob no mus. Ces mus mus txog ntua rau tod uas kwj ha tom qhov kwj deg puag tom ub puag tod xwb. Ces tib pawg plaub lauj, tib pawg plaub yeej tsis muaj pob txha li ntag, yeej tib pawg plaub xwb, dub nciab liab ploog xwb sib xyaw pes daws. Tsam no lauj, tus hlob ntawm no kuj txawm hais rau tub ntsuag tias, Me tub, koj txiav ib tug pas es koj coj mus dim dig seb puas tau dab tsi ntawm pawg plaub ko los. Tsam no tub ntsuag xav xav, tub ntsuag kuj txawm txiav kiag tau ib tug pas ces tub ntsuag kuj txawm mus dig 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 na ua cas tsis tau dab tsi li. Tiam sis tub ntsuag dig los mus ze rau ntawm cov plaub liab ploog ntawd ces ua cas raws dig tau ob tug ntev ncuv luaj nkaus ntiv tes no ntag lauj. Ntev ncuv liab ploog xwb lauj. Nyob rau puag nram lub hauv paus no kuj muaj tsoos me ntsis dawb thiab tab sis mas pem lub ntsis los mus rau nrab ntau ntawm no mas liab ploog cuag nkaus lub kua txob xwb, dub dub zoo zoo nkauj tas zog. Yog tias koj yuav muab ua tib zoo saib mas du lug xwb, cuag li lub txiv cuag li lub pob zeb xwb. Yog tsis ua tib zoo ntsia tiag tiag mas twb tsis paub tias yog ob tug kaus hniav los yuaj uas ob tug kaus hniav dhos daws ntawd na. Ces ub, tub ntsuag dig dig tau ces tub ntsuag nqa coj mus cev rau tus txiv hlob ntawd hais tias, Ab txiv hlob, kuv dig tau ob yam no xwb. Ub, me tub, zoo siab na, zoo siab uas koj dig tau lawm, zoo siab uas koj dig tau. Mas yog koj txhob koj txoj hmoov txog lawm tiag yog li ntawd os, me tub os, qhov khoom ntawm koj mas ib yam khoom uas zoo puav pheej heev rau peb haiv neeg no na. Peb haiv neeg no yuav heev thiab tsis heev ces yog qhov ko xwb os. Qhov ntawm koj yim liab, qhov ntawm koj yim ntev ces peb yim heev xwb os. Yog qhov ntawm koj tsis ntev ces peb tsis heev xwb. Ces hais li no rau koj na me tub na, qhov khoom ntawm koj mas zoo ib qho khoom pov haum heev, tiam sis me nyab os, tej zaum koj yeej paub lawm. Koj tsis txhob kov li na, koj tsis txhob chwv cov khoom no vim koj yog ib tug poj niam. Koj yog ib tug poj niam koj txhob chwv cov khoom no, yog koj chwv cov khoom no ces cov khoom no yuav tsis khev, yuav tsis muaj zog tsis muaj kuab lawm. Es koj tsis txhob kov li nawb mog. Nkauj See kuj txawm hais tias Nkauj See kuj to taub thiab nkag siab lawm es Nkauj See mam li tsis kov li, es ua tsaug rau tus uas txiv hlob ntawm no thiab. Tsam no lauj, tus uas tsov cuam no kuj txawm hais rau tub Hmoob hais tias, Ob, me tub ntsuag, kuv hu koj tuaj ces koj tuaj nqa qhov khoom ntawm ko xwb os mog, nqa qhov khoom ntawm ko xwb. Es rov qab ua koj tsaug dua thiab xwb os, nqa qhov khoom ntawm ko mus khaws cia rau koj siv nawb. Koj yeej yuav tau siv xwb xwb li, nyob rau txheej no hav zoov nuj txeeg los loj. Peb cov neeg nyob rau nraub zoov nraub tsuag no cov phem coob tus, nej cov neeg nyob rau tom zej tom zos los yeej muaj tus phem coob kawg nkaus li thiab. Es yog li ntawd koj nqa qhov khoom ko nrog nraim koj ntsaws rawv rau hauv koj lub hnab ntawm ko xwb ces koj mus txoj hau kev twg los koj yeej tsis ntshai lawm. Thiab koj nqa qhov khoom ko mus txog rau tom vaj tom tsev xwb ces leej twg yuav ua li cas rau koj los yeej tsis chwv koj li lawm nawb mog, tsis txhob ntshai li lawm ntag. Thiab tsis tas li ntawd xwb, koj tau yam khoom ntawm ko xwb koj coj mus txog vaj txog tsev, muaj neeg tso txuj tso ci dab tsi tuaj rau koj los yuav tsis chwv koj li. Qhov khoom ntawm ko yog hais tias thaum tseem nyob nrog uas peb haiv neeg no no mas zoo nkaus li peb siv mas ua peb ib tug lawm mas luag tso txuj tso ci tuaj los yeej yuav txog peb thiab, rau qhov hais tias peb tseem muaj lub cev mam huab sw, los yog peb tseem muaj lub cev plhaub maj ces luag ua tuaj ces yeej raug peb lub cev plhaub maj thiab. Tab sis tam sim no koj tau mus lawm ces nws yuav ntxeev mus zoo nkaus li lub pov haum rau koj lawm xwb, txawm luag yuav ua txuj ua ci tuaj los nws yuav zoo li tsoos tooj tsoos hlau roos koj thiab koj tsev neeg lawm xwb, es koj tsis txhob ntshai nawb mog, khaws coj mus rau koj siv. Ces tub ntsuag kuj txawm ua tsaug rau tus txiv hlob no ntag. Tus txiv hlob ntawd kuj txawm tias, Me tub, es li ntawd xwb os, kuv maj dej qav num lawm thiab ces kuv rov qab lawm na. Ces kuj txawm taug taug kev raws kwj deg ntawd rau puag pem ces ua cas deb zus deb zus yus lub qhov muag ntsia pom tsis meej ntawd lawm ces ua cas cia li khoov nkoos ua nyuag tsiaj plaub txhais tes taw ces cia li nce nce tib tug dub lus nce nce rau puag saum ntoo txais txais ntoo rau puag pem roob lawm. Tub Hmoob kuj txawm hais tias, Mus Nkauj See, wb mus tsev os. Yog li ntawd nkawd ob tug kuj txawm tig loo rov qab los mus tsev lawm. Nkawd tig loo rov qab los mus tsev ces ua li cas nyob nyob los mus muaj ib hnub, hnub no yog ib hnub uas tub ntsuag mus tua nas tua noog xwb, tub ntsuag mus tua nas tua noog. Tub ntsuag mus tua nas tua noog ces tub ntsuag laj laj nyob na, tub ntsuag mus tua nas tua noog ces ua cas tub ntsuag kuj txawm los mus ntsib, tub ntsuag kuj txawm los mus ntsib ib tug yawg los laus lawm lauj, tus yawg no los laus lawm, nws ntog rau tom kev. Nws ev ib kawm taws los ces nws cia li los ntog rau tom kev, nws sawv tsis tau. Tus laus no ntshe hnub nyoog 60 tawm twb yuav mus rau 70, tiam sis nws tseem tau tuaj mus ev taws thiab. Ces los ntog rau tom kev ces tub ntsuag kuj txawm tuaj mus pom ces tub ntsuag kuj txawm los mus nthos nkaus tias, Ub yawg, puas ua li cas rau koj yawg? Tsam no ces tub ntsuag kuj mam li muab tus yawg no tsa tau los mus zaum. Tsa tau los mus zaum, tub ntsuag kuj mam li rov qab los mus khaws nws pawg taws ev zoo zoo tag zog ces muab coj los mus txob kiag rau ntawm ib sab. Tub ntsuag kuj txawm thiaj li mus nqa dej nram kwj ha los mus rau tub ntsuag tus yawg ntawm no haus. Ces tus yawg ntawm no haus dej thiab so so txaus ces kuj txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Ab, me tub, koj yog leej twg? Rau qhov nws tsis tau paub dua tub ntsuag ne, lub nyuag zos loj loj ces lub zos Paj Xyoob no loj loj ces tsis paub tub ntsuag. Rau qhov tub ntsuag ib txwm nyob rau puag tom liaj tom teb xwb ces tsis paub. Tsam no tub ntsuag kuj txawm hais tias, Au, yawg, kuv lub npe hu ua tub ntsuag no. Au, me tub, es koj puas yog tus tub ntsuag uas no lawv tawm tham tias txiv huab tais muaj ib tug tub ntsuag zov uas nyuj zov twm no es, koj puas yog tus tub ntsuag zov nyuj zov twm ntawd? Kuv yog los mas yawg. Es yawg, yog ua li cas koj tuaj mus txiav taws ib leeg xwb os, es koj cov tub cov kiv rau twg tag lawm? Hais li no ces tus yawg no kuj txawm quaj quaj, tus yawg kuj txawm hais tias, tsis yog hais tias nws yug tsis muaj, nws yug muaj kawg, nws yug muaj ob leej ntxhais ib leeg tub, yog hom uas ib leeg tub ntawd na. Ces tsis paub tias xyov yog ua li cas thiab, tej zaum ntshe yog tus tub ua tsis tshua tau txiv los yog ua li cas ces tus nyab ua tus ntaus thawj xwb. Ces nyab tsis nyiam txiv yawg li lauj, nyab tsis nyiam txiv yawg li ces tej dej tej taws no ces nyab yeej ntiab kom txiv yawg mus ev nkaus nkaus xwb. Ces tus yawg no hais rau tub Hmoob ces hais quaj hais quaj hais quaj, tub Hmoob kuj txawm los mus plhws plhws nws taub hau tias tsis txhob quaj yawg, tsis txhob quaj, cia uas tub Hmoob muaj sij hawm no ces yog tub Hmoob ntsib nws tus tub no ces tub Hmoob mam li hais rau nws thiab. Ces thaum no lauj, tub Hmoob nkawd sib tham ob peb los li no ces nkawd rawm zaum so ces tub Hmoob tua tau noog nyob rau hauv tub Hmoob lub hnab ne, tub Hmoob kuj txawm muab thau los mus dob. Thaum tub Hmoob muab thau los mus dob li no ces tub Hmoob muab thau dob thau dob thau dob ces ua li cas tub Hmoob pheej thau pheej thau pheej cev tes hauv tub Hmoob lub hnab hauv los na. Ces cev cev tes hauv ces ua cas ntshe yog tus uas lub taub hau noog los ntshe tus taw noog ntawd na mus qhaib tau mus nqia tau tub Hmoob lub kauj toog npab liab. Ces cia li poob rov khlauj ntawd ib lub kauj toog npab liab ploog zoo nkauj heev ntag. Ces tus yawg no kuj txawm pom, tus yawg no kuj txawm khaws nkaus hais tias, Ub, me tub, ua cas koj muaj qhov khoom no thiab? Tub Hmoob kuj txawm hais tias, Ub, es dab tsi os yawg? Me tub, no twb yog lub kauj toog npab liab ne. Ub, kuv nco tau lawm yawg, yog los mas yog kuv muaj nyob rau hauv hnab no xwb os. Es ntshe yog nyiag noog ntawm no sab ko taw mus nqia tau, kuv muab thau thiaj li poob ntawm ko xwb. Tus yawg no muab saib saib tag, tus yawg no kuj txawm hais rau tub Hmoob tias, Ab, me tub, no yog ib qho zoo khoom lauj, es ua cas koj ho tau? Ces tub Hmoob yuav piav li cas rau tus yawg no lauj, rau qhov no tsis yog tub Hmoob li, yog tub huab tais Pov Theeb uas nyob lawm ntuj deb kev ncua ntev tuaj, nws tuaj ntxias tub Hmoob mus coj nkauj uas huab tais los yog mus coj ntxhais huab tais suab nag puag zaj teb los xwb. Es tub Hmoob yeej tsis paub tias siv li cas, tub Hmoob yeej tsis paub tias zoo ua li cas li. Ces tsam no lauj, tub Hmoob kuj txawm hais tias tub Hmoob tsis paub thiab. Tsis tas li ntawd los zoo nkaus li tub Hmoob cia li khaws tau xwb, tub Hmoob tsis pom qab hais, tub Hmoob tias tub Hmoob khaws tau xwb. Ub, me tub, koj muaj hmoo kawg, qhov no yog ib qho zoo khoom kawg, yog li ntawd os. Tsam no lauj, lig lig lawm thiab ces tub Hmoob kuj txawm hais tias, Yawg, lig lawm thiab ces cia kuv ris koj lub kawm es kuv tuav koj es wb maj mam mus. Ua li los mas me tub. Ces tub Hmoob kuj txawm tuav thiab ev tus yawg no lub kawm. Ces ris rawv nws lub kawm thiab tuav rawv nws sab tes ces ob tug maj mam los maj mam los ces twb yog yav lig lawm, twb poob mus rau uas yav uas twb yog 2 moos tawm ntawd lawm. Ces tub Hmoob nkawd maj mam los xwb ne, ces mam li los tshwm ntawm tub Hmoob lub tsev. Vim rau qhov hais tias txoj ncauj ke uas yuav mus rau puag tim zos thiab txoj ncauj ke mus txiav dej txiav taws ces yeej mus rau ntawm tub Hmoob lawv lub tsev mus, los yog mus ntawm tub ntsoj tub ntsuag lub tsev mus. Dua qhov hais tias dhau kev ntawm ntawd rau uas sab nraum ub mas yog kev mus liaj mus teb mas sawv daws mus yos yos txiav lawm. Yeej raws muaj thiab tsis yog tsis muaj, tab sis tej ze ze ces lawv muab txiav tag lawm na. Yog koj yuav mus txoj kev ntawd ces koj yuav tsum tau mus deb mas koj thiaj li tau txiav tau ntau. Tab sis yog koj tuaj txoj mus ntawm tub Hmoob tsev no mus xwb no ces yog sab uas sawv daws tsis tshua mus ces kuj muaj nyob ze ze ntawd thiab. Ces tub Hmoob kuj txawm los mus dhau kev los mus pom ces tub Hmoob thiaj coj tus yawg no los txog no. Ces ua cas los txog no xwb Nkauj See kuj txawm dhia dhia tuaj hais tias ua cas tub Hmoob nkawd mus ntev ua luaj li los yog tub Hmoob mus ntev ua luaj li. Tub Hmoob kuj txawm hais tias, Ub, thov txim Nkauj See, twb yog tub Hmoob mus pom tus yawg no ntog rau tom kev tod es tub Hmoob kuj txawm mus tsa nws lawm xwb thiab coj nws los txog no xwb. Ub, li ntawd los? Yog li ntawd ces tsam neb tshaib tshaib plab lawm ces los pem no, los pem no kuv rau mov neb noj tso. Tsam no los tub Hmoob kuj txawm tias, Ab yawg, li cas los tsam no twb dhau tav su li no lawm ntshe koj yawg tshaib tshaib plab lawm thiab, Ces mus, kuv tuav koj mus es pem yog kuv lub tsev, wb mus so pem kuv tsev pem, kuv poj niam nrhav mov wb noj tso. Tsam no tub Hmoob kuj txawm hais li no, tus yawg tsis kam mus li lauj, tus yawg tsis kam mus li, tsam ib pliag tus nyab no lam zoo li tus yawg tus nyab xwb ces tus yawg tsis kam mus li. Tiam sis tub Hmoob tias pais mas yawg, pais kuv mam li ev koj lub kawm mus kom txog ntua tom koj tsev. Ces tus yawg no tub Hmoob hais hais ces nws ua tsis tau li cas ces nws kuj tau nrog tub Hmoob los mus. Ces nkawd twb los mus txog rau pem chaw pem no, los mus txog rau pem tsev pem no ces ob tsam no lauj, tub Hmoob kuj txawm kom Nkauj See rau mov rau nkawd noj ces Nkauj See kuj ua tsuag tsuag mov. Thiab tsis tag li ntawd ua tau ib co kua dis. Cov kua dis no mas yog ua rau cov neeg laus li no noj xwb, cov neeg tsis tshua muaj hniav li no noj xwb. Mas tus yawg no laus laus ces tsis tshua muaj hniav ces Nkauj See os, ua tau ib co kua dis uas yog muaj ib co nqaij coj los mus txhoov mos mos coj los mus do xyaw na, thiab rau me me ntsev rau kom muaj tsoo me ntsis qab ncauj me ntsis ntawd thiab. Ces kuj txawm muab rau tus yawg no noj ces ub yus, tus yawg no noj tau cov kua dis no xwb ces nws kua muag poob zom zaws, noj quaj noj quaj noj quaj ntag. Ces nws mam li tham rau tub Hmoob thiab Nkauj See nkawd paub hais tias es nws tus nyab thiab tus tub es twb tsis hlub nws li, twb tsis nrhiav tej mov no rau nws noj. Twb paub hais tias nws tsis muaj hniav noj mov li lawm los muab tib co mov tawv tawv cuag mov nplaum rau nws noj xwb. Thiab tsis tag li ntawd zaub noj los nws yeej tsis tau noj ib yam zoo. Yog yuav muab hais los ces yog hais tias noj tej me plawv kav theej, plawv txoob, plawv ub no ntawd ces muab cov mos noj tag, muab tus npog mos noj tag ces tseg cov nyuag laus laus rau tus yawg no ntsuas thiab haus kua xwb. Mas tus yawg hais rau tub Hmoob nkawd ces hais tau tu siab ib pliag ces tub Hmoob cia li quaj quaj, tub Hmoob cia li nrog tus yawg no quaj. Vim tub Hmoob yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag, ib tug neeg txom txom nyem, ces nws yeej paub txoj kev txom nyem, nws yeej ntsib ntsib los mus lawm. Ces tub Hmoob kuj txawm hais tias kom tus yawg txhob quaj. Es hnov lawm tod txawm hais tias nws tus tub thiab uas tus nyab tsis hlub los twb tseem tshuav tub ntsuag thiab tseem tshuav tub ntsuag poj niam. Es yog tus yawg tshaib plab no ces tub Hmoob mam li ua mov tuaj rau nws noj, mam li kom poj niam ua ces tub Hmoob mam li nqa tuaj. Ces kuj txawm nyob qhov chaw ntawd sib sib tham noj mov tag, tub Hmoob kuj txawm ev kiag tus yawg no lub kawm, tuav tus yawg no sab tes rov qab mus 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 rau puag tim zos lawm. Mas tus yawg no lub tsev kuj nyob tsis deb ntawm tub Hmoob lub thiab os, nyob rau ntawm ntug zos ntawd xwb thiab. Tab sis ho nyob ib nyuag qho rau pem toj zog lawm, mus ib nyuag ncua kev thiab mam thiaj li txog. Ces tub Hmoob ev nws lub kawm mus txog rau pem ces tso tus yawg mus nyob rau pem ces tsam no mas tus me nyab mas los mus hais lus zoo zoo rau tub ntsuag thiab, vim rau qhov hais tias yeej paub hais tias tub ntsuag lub tsev mas zoo zoo tim ne lawm ne, lawv lub tsev tej no ces yog cov tsev xov nruab vov nqeeb dog dig xwb. Tiam sis tub ntsuag lub mas no mas yog ib lub tsev thaiv ntoo, xov ntoo zoo zoo, xov tau nto nto, thiab tsis tag li ntawd ua ib co vov vuas zoo zoo tag zog xwb. Ces tub ntsuag nyob nyob li ntawd tib pliag xwb, tub ntsuag rov los xwb ces nyab ces cem tawg ntho rau txiv yawg xwb, txiv yawg ces khaws quaj xwb. Ces tsam no lauj, tub ntsuag kuj txawm los mus ntsib tus yawg no tus tub. Tub ntsuag kuj txawm los hais tias ua cas nws tsis hlub nws txiv li, nws cia nws txiv mus ev taws li ntawd. Tsam no lauj, nws kuj txawm hais tias, Ub, kuv twb hais rau txiv tias kom txiv tsis txhob mus lawm, es kuv mam li mus xwb, ua cas txiv tsis mloog kuv lus li? Ua li ntawd koj pab hais li ko rau kuv ces tau lawm os tij. Muab tub ntsuag hu ua tij no, no nkaus tub ntsuag yeej hlob dua thiab. Es lwm zaus no ces kuv mam li uas tsis cia kuv txiv mus lawm. Ces txij kiag thaum ntawd los mus ces tus tub kuj tsis pub tus uas txiv no mus ub mus no lawm thiab, tab sis kam noj kev haus ces yeej zoo li qub xwb. Rau qhov ib nyuag txiv neej ces hauj lwm ntau ntau ne txheej thaum ub na, thiab nws tsis yog tus los mus saib zaub saib mov rau tej niam tej txiv no noj, yog tus nyab ntau xwb. Ces tus nyab ces yeej yog hais tias txhob txwm ua teeb meem rau tus yawg no xwb, ua kom nws nyob tsis taus kom nws khiav na, es tsis txhob muaj leej twg los khub khub nws lub qhov muag lawm. Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog no, txhua txhua hnub txhua txhua tag kis ces tub Hmoob yeej uas kom tus uas poj niam uas yog Nkauj See ntawd ua cov kua dis ntawd nqa rau tus yawg ntawd noj. Tej zaum sawv ntxov kuj tsis tau nqa mus, kuj tsis tau nqa lawm ces yav lig yav tsaus ntuj ntawd kuj nqa mus. Ces pheej ua li no ua ntu zus twb tau muaj li ntawm plaub tsib hnub rau tom qab yeej tseem sib lawg liag li no, tiam sis ua li cas los mus nyob tau ib lub sij hawm caij nyoog rau tom qab dhau los tau ntshe yuav yog ib tog hli no. Ces tus yawg no kuj txawm muaj muaj mob lawm, lub caij nyoog no mas yog lub caij uas nplej tab tom yuav pib ua plab zov pes zaws. Ces tsam no lauj, tus yawg no muaj muaj mob ces nws paub tias ntshe nws yuav tsis zoo lawm, nws los laus lawm. Ces ua cas nws txawm kom uas nws tus tub mus hu uas tub ntsuag tuaj. Ces kuj txawm mus hu tub ntsuag tuaj tiag lauj. Kuj txawm mus hu tub ntsuag tuaj txog ces kuj txawm coj tub ntsuag mus tham rau nram uas qab tsib taug. Mus zaum nrad ces niag yawg ces twb niaj hnub ntsaj li tej niag laus ntsaj zoo nkaus li mob mob nws li ntawd na. Ces tsam no lauj, tub ntsuag kuj txawm tias, Yawg, koj hu kuv tuaj no muaj dab tsi os? Puas yog koj tshaib plab los koj xav noj dab tsi koj hais rau kuv tub es kuv mam li npaj mam li nrhiav rau koj los yog muaj dab tsi os? Me tub, koj puas yog tub ntsuag? Ces niag laus laus muaj muaj mob thiab lub qhov muag ces twb pom tsis tshua zoo lawm. Ab, me tub, koj puas yog tub ntsuag tiag? Tub ntsuag kuj txawm teb ntua hais tias, Yawg, yog kuv los mas. Me tub, es koj tuaj xwb koj puas nqa koj lub kauj toog liab hnub i tuaj thiab? Au, yawg, kuv tsis nqa tuaj, kuv muab tso rau puag tim tsev lawm. Tsam no tus yawg no kuj txawm hais tias, Me tub, koj rov qab khiav khiav mus nqa tuaj. Ces tub ntsuag kuj txawm hais tias, Es yawg, yog li ntawd yuav nqa tuaj dab tsi? Me tub, kuv laus laus lawm kuv tsis tau qhia rau koj, mas koj ua tub koj tsis paub siv tiam sis kuv paub siv nawb mog, kuv paub siv. Es koj mus nqa tuaj es kuv qhia koj siv, tsam ib pliag lawm hnub kuv laus laus los ces nej cov ua me tub me nyuam nej tseem hluas nej nyob tom qab no tsam ib pliag dhau peb cov laus lawm ces nej tsis txawj siv los mus tiv thaiv nej tus kheej. Ces yog nyob hnub dhau hnub lub sij hawm caij nyoog los yav tom ntej ua lub neej tsis pom tom ntej, tsam ib pliag yus tsis mus rau teeb meem rau luag, yus yeej yog tus neeg zoo tsis mus rau luag tab sis luag yog tus phem, ces luag txhob txwm tuaj ua rau yus ces nej cov ua me tub me nyuam yuav tsis muaj dab tsi los mus tiv thaiv nej tus kheej los mus twv nrog luag. Ces yog li ntawd koj ua tub koj rov qab khiav khiav mus nqa tuaj kuv qhia koj. Tsam no lauj, tub ntsuag hais tias, Kav liam yawg, es cia hnub no kuv nrog koj nyob es kaj ntug tag kis no no ces kuv mam li nqa tuaj dua. Me tub, kav tsij mus nqa tuaj nawb mog, kuv laus laus lawm. Kav tsij mus nqa tuaj thaum kuv tseem nrog koj tham tau, kuv tseem qhia rau koj tau no ces mus nqa tuaj. Tub ntsuag kuj txawm hais tias, Yawg, yog li ntawd ces koj nyob no tos kuv tib pliag es kuv mus dhia rov qab mus nqa tuaj nawb. Ua li ntawd los mas me tub, es tsuag tsuag. Ces tub Hmoob ncaj qha rov qab mus rau puag tim tsev. Tub Hmoob mus txog ntua rau tid ces Nkauj See kuj txawm hais tias, Es koj los mus dab tsi na tub Hmoob? Tub Hmoob kuj txawm hais tias, Au, kuv los nqa lub kauj toog npab no xwb os. Nkauj See kuj txawm muab tes los mus pos kiag ntsej muag na, thiab muab coj los ua hluas nkaus thaiv kiag hais tias, Koj txiv, koj tsis txhob muab cov khoom ko coj los ze kuv, kuv tsis nyiam. Nkauj See kuj txawm hais no rau tub Hmoob, tub Hmoob tsis paub li, tub Hmoob kuj txawm tias, Ab, koj ntshai dab tsi na Nkauj See, lub nyuag kauj toog npab xwb ne. Yog lwm yam no kuv kuj nyiam thiab tab sis yam ko kuv tsis nyiam, koj muab txav kom deb deb kuv tsis nyiam. Tub Hmoob kuj txawm tias, Aws, ua li ntawd kuv mam muab tshiav kom deb deb. Ces tub Hmoob kuj txawm muab ntsaws kiag rau hauv siv duav, tub Hmoob hais tias kom Nkauj See nyob txhob mus qhov twg, tub Hmoob dhia mus rau tim tus yawg tim tso. Ua li ntawd Nkauj See yuav tsis mus qhov twg. Ces tub Hmoob khiav khiav mus txog ntua rau tim tus yawg tid dua, tub Hmoob kuj txawm tias, Yawg, kuv nqa tuaj lawm os. Tub Hmoob kuj txawm thau zog hauv tub Hmoob lub siv duav los cev nkaus rau tus yawg no. Tus yawg no kuj txawm hais rau tub Hmoob hais tias, Me tub, cov kauj toog npab no no mas yog ib yam khoom uas zoo heev na, uas lawv siv coj mus thaiv dab, siv coj mus ua tua dab los yeej tau yog koj txawj siv. Mas kuv qhia koj siv nawb mog, qhov ntawm no kuv twb kawm tau ntev ntev los lawm, kuv yeej siv siv ntau zaus lawm. Tiam sis kuv tsuas siv nrog tej tooj ntawm tej, tej hlau ntawm tej xwb los yeej tau. Yog koj yam khoom no zoo tag npaum no, tseem siv nrog koj yam khoom no thiab mas yuav muaj zog heev. Kuv los laus lawm, kuv twb qhia rau kuv tus tub, tab sis kuv tus tub ces niag neeg cim xeeb tsis zoo, es nws khaws tsis tau kuv ua qhov txuj ci no tseg. Yog li ntawd ces muab kuv qhia rau koj, es lwm hnub koj ho khaws tau, yog koj muaj hmoo thiab koj ho cim xeeb zoo koj ho khaws tau kuv li txuj no los, es lwm hnub txawm kuv tus tub ho ntsib teeb meem kub ntxhov dab tsi no los koj ua tub koj ua tij ces koj ho pab kuv tus tub thiab. Tsam no lauj, tub ntsuag kuj txawm lees lus rau tus yawg no hais tias ua li ntawd lauj. Ces tus yawg no ua rau tub ntsuag saib os, nws muab tso rawv rau saum lub xib teg xwb ces xyov nws hais nws lus dab tsi rau, nws ntshe nws yog lus khawv koob pom. Ua tsuag tsuag khawv koob nws tshuab peb teg rau xwb ces lub kauj toog npab no co co tiag. Ua cas lub kauj toog npab no ces zoo nkaus li nws ci cig ntag, yuav kom cia li ci ntsa iab cuag npaum ub npaum no mas kuj tsis yog. Tab sis nws yeej tib ntsa tib ntsa zoo nkaus li uas lub sij hawm koj mus rau tom tej kwj deg pom, Es lub hnub ci ntsa thuav tuaj es tej qhov dej ntiav ntiav es nws ci ci tau lub hnub ntsa ntsa tuaj rau koj ntawd na. Nws yeej tib ntsa tib ntsa ntawd ntag. Tib laig liab ploog khaub zig lees lub kaub toog npab no, tib laig liab ploog khaub zig lees lub kaub toog npab no, mas nws co co lawm ntag os, co co lawm ntag. Tsam no ces tus yawg kuj txawm tias, Me tub, muab koj sab tes los las. Tub ntsuag cev kiag tub ntsuag sab xib teg ces tus yawg no muab tso plhuav rau saum lub xib teg ces cuag nkaus li lub kaub toog npab no ntseeg nkaus rau tub ntsuag sab tes lawm ntag, cuag nkaus li koj muab ib lub tswb deeb los tso ntawm tes, lub tswb deeb ntseeg ntseeg ntawd na. Ces ntseeb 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 no rau ntawd ntawd ntag, ua cas tus yawg no rov qab tib tshuab xwb ces cia li ntsiag kiag li qub lawm. Me tub, koj puas kawm? Yog koj kawm no ces kuv qhia rau koj. Tub ntsuag kuj txawm hais tias, Ab yawg, kuv saib ntxim li yog ib txoj khawv koob los yog ib qho uas zoo heev li, tiam sis kuv tsis ntxim yuav kawm tau thiab es cia uas koj qhia koj tus tub xwb. Mas tej no mas tub ntsuag yeej paub zoo lawm hais tias yus kawm mus tsam ib pliag ces lwm hnub uas luag tej me tub me nyuam paub ces ho yuav muaj teeb meem rau tub ntsuag thiab. Tiam sis tus yawg kuj txawm tias, Tsis txhob txhawj me tub, kuv twb qhia rau lawv, lawv tsis tau es cia kuv sim qhia koj thiab koj kawm puas tau. Ces ub, tus yawg no qhia rau tub Hmoob, ces tus yawg no hais ib lwm dhau plaws xwb, luv luv xwb, niam txoj khawv koob li hais ntawd ces luv luv xwb, tab sis tau hais peb zaug tshuab peb pas xwb. Ces tub ntsuag kuj txawm hais ib lwm, lwm thib ib ces hais tsis tau txog nrab, lwm thib ob ces hais txog nrab, lwm thib peb ces tub ntsuag hais tau kiag txoj khawv koob lauj. Mas txoj khawv koob no mas tus yawg no hais tias kawm ces tau ces tau kiag thaum thawj thawj zaug ntawd xwb, yog tsis tau ces los tom qab los yeej tsis tau lawm, yuav tau ces tau thawj thawj zaug ntawd kiag xwb ntag. Ces ub, tub ntsuag kawm tau lauj. Vim yog hais ob peb nyuag lo lus xwb ne, ob peb nyuag lo lus thiab ces hais tag ces tshuab nkaus rau, hais tag ces tshuab nkaus rau xwb ces hais peb zaug tshuab peb pas xwb ces ua hauj lwm lawm. Yog li ntawd thaum tub Hmoob hais tau zoo zoo li no lawm ces tus yawg hais tias, Ob, me tub, koj yog tus neeg cim xeeb zoo heev, thiab koj yog tus neeg muaj hmoo heev, koj seb kuv qhia peb zaug no xwb koj twb kawm tau lawm. Koj sim muab siv seb puas ua hauj lwm, yog koj siv ua hauj lwm no ces tiav li no lawm xwb, kuv tsis muaj dab tsi qhia koj lawm, kuv tsuas paub tib yam no xwb. Ces tub Hmoob os kuj txawm ua tsuag tsuag khawv koob tshuab nkaus rau peb lwm ces lub kaub toog npab ci ntsa thuav yam pas tas dua tiag, ntseeg nkaus dua tiag. Tau lawm lauj me tub, tau lawm. Ces yog tias thaum koj tsis siv nws lawm no ces koj rov qab hais li qub, tab sis zaum no koj hais tib zaug xwb, koj tshuab tib pas xwb ces koj muab nchos peb teg xwb ces tau lawm. Mas tub ntsuag kuj txawm ua kiag raws nraim li tus yawg hais lauj, uas yog rov qab txheev tsuag tsuag zaj khawv koob qub, tib lo lus qub xwb. Tab sis zaum no ces hais tib zaug tshuab tib pas muab peb nchos xwb ces ntsiag kiag lawm. Ces ub, tus yawg no rov qhia rau tub ntsuag txuas ntxiv hais tias, yam khoom no no mas nws siv rau cov neeg nruab dej los yog siv rau zaj mas tau hauj lwm heev li. Tiam sis kuj nyob ntawm tus zaj ntawm no lub hwj chim, yog hais tias nws lub hwj chim ho loj dhau lawm, tej zaum lub kauj toog npab no los kuj yuav kov tsis tau thiab. Koj yuav tsum tau thov yawm xob, koj yuav tsum tau thov xob pab mas thiaj li yuav tau. Ces ub, tub ntsuag kuj txawm teb ntua rov qab rau tus yawg laus laus ntawd no hais tias, es yog li ntawd yuav thov li cas? Tsam no tus yawg kuj txawm hais tias nws kuj tsis paub txoj khawv koob hu xob ntawd thiab, tiam sis tej zaum tub ntsuag paub qhov no xwb ces pab tau tub ntsuag heev lawm. Es tub ntsuag khaws zaj khawv koob no tseg, tub ntsuag tau siv lawm yav tom ntej. Tsam ib pliag ib hnub tom ntej no tus yawg tus mob tsis tso nws tseg, ces ntshe nws ho yuav tsis tau nrog lawv nyob lawm. Ces ntshe nws qhov txuj ci no yuav ploj nrog nws mus es cia rau tub ntsuag khaws cia. Yog li ntawd tub ntsuag kuj txawm nrog tus yawg no nyob nyob ib hnub ces tub ntsuag kuj txawm tau rov qab rau tim tsev lawm. Ces twb dhau lub caij nyoog ntawm no los, twb dhau lub caij nyoog no tau ib ntus rau tom qab tus yawg no tus mob los kuj tsis tso nws tseg. Nws kuj tau ncaim lawv sawv daws mus lawm. Tub ntsuag kuj tau nrog lawv pab ntas dab ntas qhua tau uas ib lub sij hawm caij nyoog, kuj muab tus yawg no coj mus tso rau puag tim roob lawm. Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog uas dhau los mus tom qab lawv muab tus yawg no tso rau tim roob tag ces kuj twb txog lub caij uas nplej tab tom pib txhawv zom zaws ntawd ntag lauj, lub caij ntawd os. Nplej txhawv txhawv tag zog uas yuav muab hais los ces nws tig kiag rov qab rau caij ntuj qhua lawm na. Nws yog caij ntuj nag uas tig kiag rov qab rau caij ntuj qhua uas sawv daws tab tom pib yuav tau hlais nplej zom zaws ntawd ntag. Mas lub caij no no mas tshwj xeeb mas yog tej kwj deg kaum hav. Vim li cas hais li ntawd? Tej kwj deg kaum hav no dej yuav pib me, dej yuav pib qhuav, ces cov me nyuam yaus los yog cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos lub caij no ces lawv yuav nyiam nyiam mus cais dej, es yog mus daus ntses tej no ntawd na, rau qhov tias tus ciav dej me lawm ne, tus dej uas ntws ntws mus ntws los ntawd ces me me lawm. Tiam sis tus dej uas ntws nyob rau ntawm uas lawv lub zos uas Paj Xyoob ntawm no nyob rau pem hauv zos los mus rau nram qab zog no ces ntws me me lawm. Tab sis txij kiag rau ntawm Tub Ntsuag thiab Nkauj See nkawd lub tsev no mus rau yav pub nram ub ces yeej tseem ntws loj lug li qub. Lawv kuj tsis paub tias cas tus dej no yuav mus ntws txawv tshaj plaws li. Ua li cas nyob rau yav pem mas nws twb ntws me lawm os, tiam sis ua cas los rau nram yav nram no nws kuj tseem teev teev pas dej tab sis nws ntxhab mus rau puag nrad lawm ces ntws loj mus rau puag nrad tseem ntws loj lug li qub. Yog li ntawd lawv thiaj li soj qab taug lw tuaj mus saib na has, o, nyob rau ntawm Tub Ntsuag lub tsev muaj ib lub qhov dej txhawv txhawv kiag rau tim ib lub pob zeb loj loj kim zeb los. Mas dej yeej ntws lug xwb lauj, dej yeej ntws lug sib laub sib lug xwb ces, o, es ua cas tub Hmoob los yog Tub Ntsuag mus nyob li cas ua cas ho tau lub qhov dej txhawv loj lub no li. Tub Ntsuag hais tias Tub Ntsuag kuj tsis paub thiab, twb yog Tub Ntsuag los mus ua tau vaj tau tsev ces Tub Ntsuag rawm mus khawb pob zeb coj los mus ua siv ua hauj lwm no ces Tub Ntsuag nqa rab uas hlau pob zeb mus khob khob cov pob zeb tid ces ua cas khob khob na tawg ces dej cia li txawm lug los xwb. Tub Ntsuag los yeej tsis paub thiab. Tab sis qhov tseeb tiag mas tsis yog, qhov tseeb tiag yog uas Nkauj See ob tug nus los yog Tub Ntsuag ob tug dab laug tuaj mus thob xwb lub qhov dej no na. Ces Tub Ntsuag cia li nqa hmuv mus txaug ces tau dej siv xwb. Mas lawv sawv daws los kuj tsis pom qab yuav hais li cas thiab os, vim rau qhov qhov Tub Ntsuag nkawd nyob ntawd ces yog qhov tiaj nyob ze rau kwj deg. Ces tej zaum ntshe ho muaj qhov dej txhawv los ntshe ho yuav muaj ciav dej nyob ze rau ntawd, Tub Ntsuag cia li mus nyob ncaj cia li tau khawm seem tus kwj deg ntawd los lauj. Ces sawv daws cuab cuab ntses thiab muab muab ntses ib lub sij hawm caij nyoog no sawv daws lom zem xauv npo ntag. Tiam sis ua li cas nyob nyob los mus muaj ib tag kis uas sawv ntxov tsees, twb tsis tau pom kev. Nkauj See sawv los ua tshais, ho Tub Ntsuag sawv los mus zaum rau nraum zoov no ntxuav muag tag, kuj muab tej nyuag ko riam ko txuas rov coj los kho, rau qhov tias lub caij nyoog no tsis muaj hauj lwm dab tsi ua ne, ces nyob thiab txiav taws los txaus lawm thiab ces pub qaib pub npua xwb. Ces Tub Ntsuag kuj tawm tuaj pub pub qaib nraum no na has ua li cas txawm muaj ib tug uas laus tawm lawm, tus no yog ib tug neeg laus. Nws yog ib tug neeg laus tawm lawm ces nws tab tom taug kev nrad tuaj. Taug taug kev nrad tuaj ces ub, yog ib tug niag laus tawm hnub nyoog ntshe taj tsam li ntawm 50 tawm xyoo lawm. Hwj txwv kom nyo lawm, taug taug kev nrad tuaj ces kuj txawm tuaj txog ntawm ciam dej ntawd ces ua cas nws ntsia ob ciam dej ntawm no mas sib sib txawv tas zog. Ib ciam dej mus rau puag pem hauv zos raws nraim uas sab npuab kiag zos ntawd rau puag pem ces ciam dej ntawd me me lawm. Tiam sis ua cas ho muaj ib ciam dej ntws lug los puag tom ib lub nyuam tsev los. Yog li ntawd ces tus yawg no kuj txawm rawv nraim ciam dej ntawd ncaj qha los mus rau tom no ces pom Tub Ntsuag nyob tom no ntag. Ces Tub Ntsuag ntsia ntsoov os, Tub Ntsuag ntsia ntsia pub pub qaib ces pheej ntsia ntsia pem toj nram hav thiab ces ua cas Tub Ntsuag kuj txawm pom taug kev nrad tuaj ntag. Tuaj tuaj nrad tuaj ces tuaj txog ntua rau ntawd Tub Ntsuag. Ces ub, thaum mus tuaj mus txog ntua rau ntawd ces kuj txawm ntsia ntsia Tub Ntsuag tag, ncaj qha los rau tom Tub Ntsuag ntag. Ces kuj txawm los hais rau Tub Ntsuag tias, Ub, nyob zoo os tub. Tub Ntsuag ntsia ntsia, Ub, tus no yog tus neeg laus tag lawm, nyob zoo os hlob. Es hlob koj tuaj dab tsi os los yog uas txhob txwm tuaj saib kuv xwb? Ub, me tub, kuv txhob txwm los nrog koj tham ntawm no xwb tiag. Ub, hlob koj tos tib pliag, yog li ntawd os. Tub Ntsuag kuj txawm tiaj lias rau hauv tsev nqa kiag tau ob lub tog tuaj, muab kiag ib lub rau uas tus hlob no zaum, Tub Ntsuag zaum kiag rau ib lub ces nqa kiag ib khob dej tuaj rau tus hlob no haus thiab. Tus hlob no haus dej tag nrho kuj txawm hais rau Tub Ntsuag tias, Ab, me tub, koj hu li cas? Hlob, es kuv ces ntiaj tog qaum pem muab kuv hu Tub Ntsuag no xwb os. Ub, koj yog Tub Ntsuag, es koj yog tus tub ntsuag tus tib neeg xwb es ua cas koj ho tau ib tug nkauj zaj los ua poj niam? Ub, hlob, koj yog leej twg ua li cas koj ho paub? Tub, kuv paub los mas, kuv paub vim kuv tsis yog tib neeg ne. Ub, hais li no ces ua rau tub Hmoob ceeb lawm, tub Hmoob ceeb, tub Hmoob kuj ntshai hais tias, Eb, nws yog tus sim zeej tus dab tsi cas nws hais li no? Ab, es hlob, yog li ntawd es muaj tus siv zeej dab tsi ua li cas koj tuaj ntsib kuv nyob rau ntawm no? Yog koj paub kuv zoo tag npaum koj thiab paub kuv poj niam zoo tag npaum lawm. Tsam no lauj, tus yawg laus ntawm no kuj txawm hais rau tub Hmoob hais tias, Ob, me tub, kuv tuaj ntawm no yog kuv xav tau koj kev pab. Tub Hmoob kuj txawm hais tias, Ob, es hlob, yog li ntawd koj xav tau kuv kev pab dab tsi? Ob, me tub lauj, kuv tuaj ntawm no mas qhov kuv xav tau kev pab no mas vim yog kuv poj niam me nyuam uas txhoj txhoj pob lawv tsis ua zoo saib ces kuv coj lawv mus nyob rau ib lub tsev. Tab sis lub tsev no mas muaj ib lub pob zeb loj heev li. Ces kuv twb hais tias kom lawv tsis txhob txhoj txhoj pob es lawv tsis txhob uas mus mus ub mus no, tsis txhob khib khib dwb no. Tab sis kuv tawm mus nrhiav noj nrhiav haus lawm ces lawv txhoj pob dhau lawm. Lawv ua lub pob zeb ntawd los tais qhov rooj ces kuv cov me poj niam me nyuam cia li tawm tsis tau los kuv los mus diaj tsis tau lub pob zeb ntawd ua zog li thiab. Es tub lauj, thov koj thiab lauj, kuv paub tias koj pab tau kuv es koj mus pab rau kuv seb lauj, yog koj mus pab tsis tau ces kuv cov poj niam me nyuam kawg tuag tshaib xwb xwb. Lawv twb raug kaw tau peb hnub no lawm. Ces tsam no lauj, tub ntsuag kuj txawm hais tias, Ob, es yog li ntawd es koj yog leej twg tiag cas koj paub pom kuv zoo tag npaum li? Ob, tub na, hais li no rau koj, kuv ces kuv tsis yog tib neeg li koj. Kuv mas yog yuav muab hais niaj hnub neej tib neeg hais mas kuv yog ib tug laum kib tshooj xwb. Tiam sis kuv tsis yog cov laum kib tshooj dog dig uas nej pom pom ntawd os, kuv yog ib tug laum kib tshooj tshwj xeeb dua. Tiam sis kuv cov poj niam me nyuam ces raug pob zeb muab tais lawm, tais rau hauv tsev lawm, koj tawm tsis tau, es thov koj mus pab kuv thiab los me tub. Yog koj pab tau kuv lawm hnub qab nram ntsis, koj ntsib kev kub ntxhov, koj ntsib kev nyuaj siab dab tsi, koj tuaj thov tuaj hu txog kuv, kuv mam li pab koj. Tub ntsuag kuj txawm hais tias, Ab hlob, es kuv nyiag tes dawb taw npliag li no xwb, kuv yuav ua li cas mus dawj tau lub pob zeb koj hais? Ab me tub, kuv paub tias koj dawj tau kuv thiaj tuaj thov koj ntag, thov koj pab kuv. Ces Nkauj See kuj txawm tiab lias hauv tsev tuaj kuj txawm hais tias, Koj txiv, neb tham dab tsi na? Koj niam, los zaum ntawm no seb. Ces kuj txawm los zaum kiag rau ntawd ces tus yawg laus ntawm no kuj txawm tias, Ub, nyob zoo me nyab, ub, koj zoo nkauj kawg yog. Ua tsaug txiv hlob, es muaj dab tsi? Ces tus yawg no kuj txawm tham tsuag tsuag tej ntawd rau Nkauj See mloog tag, Nkauj See kuj txawm tias, Yog li ko xwb no tau kawg. Es tub Hmoob, yog li ntawd xwb ces koj nrog tus hlob ko mus es koj mus pab rau nws, tsis txhob txhawj os, yog tham li nws tham ko xwb ces heev kawg loj kawg los loj zog koj lub nyuag kawm koj ev ev xwb. Tiam sis nws ho tsis yog nyob rau luag ntxeev ntuj, yog nyob rau luag ntxeev ntuj ces luag tshem tsuag tsuag xwb tau lawm. Tiam sis nyob rau yaj ceeb ntxeev ntuj lawm ces nws yuav thiaj li tshem tsis tau xwb, es koj mus tshem rau lawv xwb ces tau lawm. Tsam no ces ub, tub ntsuag mloog mloog ces tub ntsuag kuj txawm hais tias, Ub, yog li Nkauj See koj hais li ko no ces, cia kuv sim mus seb kuv ho tshem puas tau. Es hlob, yog li ntawd ces wb noj tshais tso es kuv mam li nrog koj mus los pom. Ub, me tub, tsis tau lauj, kuv poj niam me nyuam raug kaw tau peb hnub no lawm, ces koj pab kuv thiab lauj, koj tsis pab kuv ces kuv tsis pom qab ua txoj twg li. Tsam no Nkauj See kuj txawm hais tias, Yog li ntawd ces tos tib pliag os. Nkauj See kuj txawm tiab lias mus rau tom uas hauv tsev, nkag plho rau hauv tsev ces Nkauj See mus khaws tsuag tsuag tau ib co qe ntag, ntshe muaj li 10 tawm lub tej no pom. Ces Nkauj See muab ntim tsuag tsuag rau ib lub hnab khuam, lub hnab no mas tsis yog lub hnab khuam uas tub Hmoob cov khoom lawm os. Nqa kiag tuaj rau tub Hmoob thiab hais rau tub Hmoob hais tias, Tub Hmoob, koj nqa lub uas hnab khuam no mus es tsam ib pliag lawv cov poj niam me nyuam raug kaw ntau ntau hnub no ces lawv tshaib tshaib plab. Ib pliag yog koj pab tau lawv no ces koj nrhiav kom tau ib yav tog xyoob es koj muab txiav zoo nkaus li lub dab npua koj pub pub npua ntawd, ces koj muab cov qe no ntheej tsuag tsuag rau hauv ces koj muab khwb zoo zoo rau es koj hais tias, tsam ib pliag tus txiv hlob ntawm ko tshaib tshaib plab lawm ces koj npaj tau ib qho mov no tuaj thiab es koj muab rau lawv noj xwb, ces koj rov los lawm xwb os. Ces tub ntsuag kuj txawm hais tias, Ua li ntawd, yog li ntawd ces kuv mus tib pliag kuv los. Tub ntsuag kuj txawm caum kiag tus txiv hlob no tuaj. Ces ob tug kuj txawm mus mus rau puag nram ub lauj, mus ntxeev ib lub roob rau puag sab nraud mus txog rau ntawm ib tug kwj ha qhuav qhuav. Ces ub, lub kwj ha qhuav qhuav no ces muaj ib lub nyuag pob zeb loj heev lauj, lub pob zeb hais li hais los mas cia li los mus npog nkaus ib sab tsag zeb lawm na, ib sab tsag zeb tsag av, lub pob zeb no yuav kom me no kuj tsis yog me thiab, loj. Tab sis yog txiv neej yawg khov kho li tub ntsuag li no mus mas siv zog diaj mas yeej tsis ua zog, tab sis yog koj ua tib zoo es koj mus tso pob zeb xiab rau zoo es koj mam txiav tej ntoo ntoo kom loj tsawv los mus nyom ces pob zeb nkoj hlo xwb os. Rau qhov tias nws tsis yog ib lub pob zeb uas yuav nplaum khov kho rau ntawm uas tej pob tsag av pom los yog tias av tuav ruaj ruaj lawm es koj ua tsis ua zog, nws tsuas yog nkoj saud los es los mus npog nkaus rau qhov ntawd xwb. Qhov ntawd rau hauv los kuj ntxhab ntxhab rau puag nrad lawm thiab, ces koj ib nyuag nyom xwb ces dov toj puag nram kwj ha lawm. Ces tsam no tub ntsuag mus saib saib tag nrho ces tus txiv hlob ntawd hais tias, Ntawd ne tub, koj saib kuv lub qhov rooj tsev nyob rau ntawd ne, koj saib lub pob zeb no los muab kuv qhov rooj tais lawm. Ces kuv ua zaj ua ntxeev mus li cas los mus cuag tsis tau rau kuv paj lag tub se li, kuv twb tho sab pem sab nrad mus los tho tsis tau, vim tho mus txog hauv ces yog pob zeb xwb, ces kuv thob mus tsis tau lawm. Es thov koj pab kuv thiab lauj tub lauj. Tub ntsuag saib saib tag, tub ntsuag kuj txawm hais tias, Los es tos kuv mus sim saib kuv pab puas tau koj. Tub ntsuag mus txog, tub ntsuag mus ob diaj ob diaj ob diaj, ub, ob diaj tsis ua zog li lawm. Tub ntsuag kuj txawm mus txiav tsuag tsuag tau ib tug pas khov kho thiab nrhiav tau lub nyuag pob zeb loj tsawv coj los mus txawb ntua rau ntawd. Thaum tub ntsuag mus txog ntua rau ntawd, tub ntsuag mam li ua tib zoo saib os, ub, lub qhov no mas du du, du lug xwb lauj, du lug npaum nkaus li uas kab nas mus mus los los xwb ntag. Thaum tub ntsuag muab ua teem zoo zoo li no ces tub ntsuag muab tus pas ntawd teem kom haum haum ces tub ntsuag mus tuaj pem qhov ntev pem no sib sib zog nyom ces lub pob zeb mam li ua zog. Tub ntsuag rov qab sib sib zog nyom ntxiv ces lub pob zeb mam li dov toj rau puag nrad lauj, lub qhov ntawm no mam li qhib lug. Thaum lub qhov no qhib lug kiag mas nrov ntawj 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 no hauv tuaj ib yam nkaus li uas cov ntsaum kaus ntas los yog cov ntsaum uas kab npauj ntawd na, cov kab npauj uas sawv daws pom pom uas yaj yaj los mus ntsauv fais ntawd uas yog cov ntsaum kaus ntas ntawd ntag. Hov kaus cuag ntawd hauv tuaj ntag, ntawj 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 hauv tuaj ntag, tiam sis thaum ntawj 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 heev ntawd ces ua li cas tus txiv hlob no dhia rhees los txog ntua ntawd. Koj niam, ua li cas koj tsis cob tsis qhia cov me nyuam lawv tsis paub cai kiag li no rau lub qhov ces ntsiag kiag lawm tiag. Ntsiag kiag li lawm lauj, tsis hnov lub suab ntawj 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 hauv tuaj li lawm. Ces tsam no lauj, kuj txawm cia li hnov no nkaus suab quaj qaws hauv tuaj lawm xwb. Ob, me tub lauj, ua koj tsaug los uas koj pab tau kuv lawm. Koj pab kuv zaum no, koj tus txiaj tus ntsig kuv yeej nco ntsoov na. Hnub qab nram ntsis koj xav tau kev pab dab tsi no ces koj hu thiab koj hais kuv tuaj, kuv yeej pab kom tau rau koj xwb xwb li ntag. Ces tub ntsuag kuj txawm ua raws nraim li uas Nkauj See hais os, tub ntsuag kuj txawm hais tias, Ub, hlob, koj tos kuv tib pliag os. Tub ntsuag thiaj li rau tom kwj ha mus txiav tsuag tsuag tau ib yag nyuag xyoob tod los ces tub ntsuag muab phua zoo nkaus lub dab npuas. Tab sis tub ntsuag tsis muab yav xyoob nplais uas muab phua tawm ntawd muab tshem, tub ntsuag muab nws uas rov qab coj los mus npog rau zoo tsoo cov qe nchuav tag rau hauv xwb ces tub ntsuag muab coj los mus npog rau zoo ces tub ntsuag kuj txawm tias, Ub, hlob, kuv tuaj ib zaug es npaj tsis tau dab tsi tuaj rau koj thiab. Pas tas kuv poj niam qhwv tau ib pob su no tuaj tsam koj poj lag tub se tshaib tshaib plab es muab rau lawv noj. Ces tus ntxhiab tsw xwb ces, ub, cov laus ib tshooj no mas yog ib co nyiag uas nyiam nyiam noj qe tshaj plaws li thiab. Ces ub, mloog kiag tus ntxhiab tsw xwb ces yeej tias, Ub, tub lauj, ua koj tsaug lauj, koj lub txiaj lub ntsig zaum no ces ntshe kuv yuav ris tsis tag, kuv yuav pauj tsis tag rau koj, tab sis kuv yuav nco ntsoov cia ntag. Hnub qab nram ntsis koj xav tau kev pab koj tuaj hu kuv nawb. Koj tuaj hu hais tias yawm laus Kib Tshooj nyob cuaj lub roob yim lub hav, nkaum rau qab zeb los nyob qab cas, koj nrhiav noj rau qab dej los hauv dej, koj los nraum ntawm no kuv xav tau kev pab. Koj hu kuv peb suab li no xwb ces kuv yuav los pab koj lawm. Es tab tab kaum koj me tub, ua koj tsaug. Tub ntsuag kuj txawm hais tias, Tsis ua li cas hlob, pom koj rov qab thiab koj tsev neeg rov qab tau nyob ua ke xwb ces kuv mus lawm os. Ces tub ntsuag tig loo rov qab, thaum tub ntsuag tig loo rov qab no xwb ces tub ntsuag mam li ib nyuag laim muag los mus pom, ces cia li me lua ua tus laus Kib Tshooj tab sis tsis yog tus me ub, tus loj nkaus plab hlaub os, tus loj li loj. Tawm plaws hauv tuaj los yog ib tug loj mus nkaus li tus ntawd thiab os. Thiab nrog rau ib co me zom pes zom luaj caj dab tes tej no ces sib tw los mus muab tub ntsuag yav nyiag tog xyoob uas muaj cov nyiag qe ntawd noj no tiag. Cia li los mus nqus txij txej txij txej zom pes zom cuag nkaus li me nyuam nas, cuag nkaus li tej tsiaj nruab nrag ntawd tiag. Ces tub ntsuag kuj txawm tig loo rov qab los mus rau pem tsev pem Nkauj See no lawm xwb. Es nyob rau ntu ntawm no ces tsuas muab hais los xaus rau qhov no lawm xwb yom. Thov ua tsaug ntau ntau rau sawv daws cov caum mloog txog lub sij hawm tam sim no thiab. Vam thiab cia siab tias txhua tus yuav muaj txoj kev lom zem. Yog tias hais tsis raug tsis yog tsis meej tsis ntxeev nqe lus twg qhov twg no los thov txhua tus zam txim pub es peb mam sib soj qab mloog txoj tshiab ntu tshiab. Ua ntej yuav sib ncaim mus no pab nias like nias subscribe tshwj xeeb tshaj, pab xa rau nej cov phooj ywg tau nrog mloog ua ke. Peb mam sib soj qab mloog ntu txuas ntxiv nawb, tsuas thov kom txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau ntau.